ti aramid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutuok ti panagturay ni Poncio Pilato, nailansay ti krus na tayket na itanim, imulog ti ang dagiti natay, nagungar ti may katlong aldaw, imulit sa dilangit ket situtugaw ti makanawan ti Dios Ama manakabalin amin. Agapuntot sa jay nga may mangukom kadagiti si bibiyag ken kadagiti natay. Mamati akmet ti Espiritu Santo, pacheck met ti Santa Iglesia Katolika, ti pinagririnanod dagiti sa santos, ti panakapakawan dagiti basbasol, kadantumet panagungan ti bagi ken biyag nga agnanayon. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dungteng kumatipagariam matungpal kumatnakem mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi ti patinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakam ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kami na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kami na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kami na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Gloria Tama, kanta na kanta Espiritu Santo. Kas di po nga na, kas tamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. Nagti misteryo ang tayo panunutan, so ito misteryo ang nagloriaan, katumunada di panagor na po tayo Hesus Kristo kadagiti na tayo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matungpal kumatnakem mo tidagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi iti patinayon ng aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakam ket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kami na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kami na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kami na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kami na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kami na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kami na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kami na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya na Apo Diyos sa dakan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kami na babae, na yung kasatan matibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos,
ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka rin itami na babay, na yung kasatan may tibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngayon ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka, sikat na yung kasatan ka rin itami na babay, na yung kasatan may tibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria, ngayon ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria itama, kanta anak, kanta Espiritu Santo. Kasi di po nga na, kastamit itaken itagnanayon nga awan ti ingganak. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispano na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin na kararwat sa dilangit, nang nangruna ti makasapol unay ti kaasim. Ti may kadwa na gloria na misteryoso, ti ulia po tayo Jesucristo, sa dilangit si babagi, si kakararwa, ken si di Diyos. Amami nga andat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko mati pagariam, matungpal ko matinakem mo dito dagakas sa dilangit. Itdem kadakam tal daw ito iti kanan mit patinayon nga aldaw. Pakawanan ti basol mi akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugo ti sulisog. Isalakan ang katami nga dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan ka, dagiti amin na babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati na inggasatan ka, dagiti amin na babae, na inggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati ng gasatan kadagiti amin a babae, ng gasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol. Itaken ton oras si papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di punganay kas tanto metag na nayon nga awan ti inggana.
O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispalan akam ti apoy sa di infierno. Iturong maamin na kararawat sa dilangit, nang nangronat mga sapul unay ti kaasim. Ti may katlo na gloria na misteryo, dadi ulog ni ti Diyos Espiritu Santo, kadagita apostoles agraman kini Apo Santa Maria. Amami, ngadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng ko matipagariam, matungpal ko matnakam mo tidagakas sa dilangit. Itdem kada kam ti aldaw ito, iti kanan mi, iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akasimet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan na kam ket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan kadigita amin na babay, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan kadigita amin na babay, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan kadigiti amin na babay, na yung kasatan matibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan kadigiti amin na babay, na yung kasatan matibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan kadigiti amin na babay, na yung kasatan matibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan kadigiti amin na babay, na yung kasatan matibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan kadigiti amin na babay, na yung kasatan matibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan kadigiti amin na babay, na yung kasatan matibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan kadigiti amin na babay, na yung kasatan matibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, naapo Diyos sadakan ka, sikat na yung kasatan kadigiti amin na babay, na yung kasatan matibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria iti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na matungpal ko matinakem mo, dito'y dagaakas sa dilangit. Itdem kada kantal daw ito'y, itdem kada kantal daw ito'y, Tikan. tikanin mit patinayon ngal daw pakawan.
Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasira kami ang nagbasol, itakin tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin na babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasira kami ang nagbasol, itakin tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasira kami ang nagbasol, itakin tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasira kami ang nagbasol, itakin tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasira kami ang nagbasol, itakin tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasira kami ang nagbasol, itakin tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasira kami ang nagbasol, itakin tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasira kami ang nagbasol, itakin tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasira kami ang nagbasol, itakin tun oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya, ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikati nenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met tibunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakasira kami ang nagbasol, itakin tun oras si papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di po nga na ikasanto metag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kang ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin ang karawat sa dilangit, nang nangrunat ti makasapol unay ti kaasim. Ti may kalimakin maudi na gloria na misteryo, dahil pa nakabalangat ni Virgen Santa Maria, aray na dagiti apostoles tattao ken amin aparswa. Amami, ngadat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dongteng kumatipagariam, matungpal kumatnakem mo, tuy dagakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakam kitidakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa daken ka. Sikat na yung kasatan ka, di kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ang nagbasol,
itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na kasatan ka digitami na babay, na kasatan matibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na kasatan ka digitami na babay, na kasatan matibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na kasatan ka digitami na babay, na kasatan matibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na kasatan ka digitami na babay, na kasatan matibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na kasatan ka digitami na babay, na kasatan matibungat siya mo na Apo mi a Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na kasatan ka digitami na babay, na kasatan matibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sadakan ka. Sikat na kasatan ka digitami na babay, na kasatan matibungat siya mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami ama nagbasol, itaken inton oras ti papatay mi. Gloria ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi punganay, kas tamit itaken iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin nga kararuat sa dilangit, nang nangruna ti makasapul unay ti kaasim. Salve Reina, ina ti kaasi, biag sangit ken inanamami, salve sikat ti kararagan mi, da kami ang napagtalaw nga anak ni Eva. Agpapakaasi kam ken ka nga sumasanek, ngagsangsangit dito'y daga pagluluaan. Ala ako makatalek mi, italyo mo kadakam, di kita matamaman nga asi. Ket intun malpas dito'y pamagtalaw, ipakitam to kada kami ni Jesus, abendito abunga ti tiyan mo. O nga asi, o manakem, una samit na Birhen Santa Maria. Ikakaasi na kami, Santa ngayon na ti Diyos. Tapno maikari kami kadagitiin karkari ni Apo Meso Kristo nga anak mo ken Apo mi. O mararag tayo. O Diyos, babaen ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bugbugto nga anak mo. Ingun udang na kami kadagiti gungunat at nanayon na panakaisalakan. Ipaay mo kad Apo nga ti panagpanpanunot mi, kadagiti misteryo tinasantuan unay a rosaryo, ni Apo Birhen Santa Maria, tuladen mi di linaon na, ket magunod mi di karida, gapumetlaeng ken Kristo nga Apo mi. Amen. Daydayawan tayo, itinagan ti Ama, Anak, and ti Espiritu Santo. Amen.
Dahito na santuan nga misa, intayo man kaduaen, dagiti kakabsat tayo nga yawat sa pagyaman ni LB Bangsoy, ni Perla Rigor, Imelda Arminal, Nena Murawets and family. Kastamet nga sang kayang may sa tayo nga mga ikararag, kadagiti minminatay, ikararagan tayo metagiti minatay tayo nga da Edward Murawet Sr. Ken Jr. Alejandro Kusning Mamaril Pukay Iblugen family, Bernardina Soriano, Teresita Agustin, Modesto Budayaw, Magdalena Budayaw, Rosario Agustin, Eugenio Agustin, Ken Simeon Bangsoy. Tumakder tayo para itinas. Rugyan tayo dati panagdaydayaw tayo itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Hiraman tayo pang ikararagan, ti pagyaman ni Nelia Pagirigan, ni Mary Ann Castillo, ken ti kararwa da Enrique, Rogelio, ken Paulina. Kakabsat ti Diyos, gapo ti ayat na kada tayo, inranod na tayo, ti kinadiyos na, babaen ken Kristo, iso da iti ramrambakan tayo. Naman pa'y nanumo, dahito yung kinatao tayo, ti Diyos, intanggaya na, dahito yung bendisyon nga nakairanudan tayo. Parambakan tayo nga addaan rag o addaan ragsak, kenti naginawa a puso. Tapno nga rin maikarita ang makiranod, iti dahito na santo na misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida. Sika ana ibaon tapno paimbagam dagiti puso nga agbabawi, Apo kaasyan na kami. Sika nga imay tapno ayabam dagiti managbasol, Kristo kaasyan na kami. Sika asi tutugaw iti makannawan ti Ama tapno ibabaet na kami, Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Gloria iti Diyos iti kangatwa, ket dito'y dagakapya, kadagiti tata
iti naindakla adayag mo. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Apo Diyos na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika umiyan. Ken anak ti Ama, Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Sika mangika, kadagiti basbason ti kasyan na kami. Sika mangika, kadagiti basbason ti awatem kadayto arararami. Sika situtuga iti makannawan ti Ama, kasyan na kami. Gloria iti Diyos, iti kangatwa. Jesu Kristo tinasantwa, siksika ti Apo, siksika iti kangatwa, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, pinaraswam ket sinubbot mo ti tao, kinayat mo ati anak mo, mangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, denggem kad dagiti dawdawat mi, ket ti anak mo ang nagpakumbaba ang nakiranod iti kinatao mi, iranod na kam kumamet iti kina Diyos na, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagari ken ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Ibasa na adaw iti libro ti Henesis. Inayaban ni Jacob dagiti anak na ket kinunana. Likmuten da ket ibagak ti mapasamak to kada kayo iti masakbayan. Aribungbungan da kayo nga anak ni Jacob. Denggenyo ni tatangyo nga Israel. Huda dayawen da kanto dagiti kakabsat mo. Bekkelem dagiti kabusor mo. Agrukbabtuken ka dagiti kakabsat mo. Leon ti kayarigan ni Huda, patayen na titukmaan na sa agsubli iti paglemlemengan na. Kasla leon nga agunnat sa agidda, awan makaitured amang singa kenkwana. Ikutan ni Huda ti setro, agnanayon nga agturay dagiti kapututan na. Yegto dagiti nasyon, dagiti sagot a pagbayad da kenkwana,
ket agtamedda amang ipakita iti panagtulnogda. Ti sao ti Apo. Agari kuma ti kinalinteg bayat ti panagbiag na, ket agpaot kuma ti rangay nga awan inggana. O Diyos, isurum ti ari amang hukom nga awan idumduman na. Ipaay mo kadi ti kinalinteg mo kenkwana, tapno iturayan na asililinteg dagiti tattaom, ket ikalintegan na dagiti maidadanes. Nalinteg, bayat ti panagbiag na, agpaot kumatirang ay ngawan inggana. Adda kumarang ay iti daga, dagiti nasyon nalinteg da kuma. Ikalintegan kuma ti ari dagiti napanglaw, dagiti marigrigat tulungan na, dagiti mairurumen permeken na. Agari kumati kinalinteg, agpaot kumatirang ay ngawan inggana. Agari kumati kinalinteg bayat ti panagbiag na, ket agpaot kumatirang ay aginggang aglidem ti bulan. Agturay to manipod iti maysa abaybay, agingga iti sabali, manipod karayan Euphrates, agingga iti ungto ti daga. Agari kumati kinalinteg, bayat ti panagbiag na, ket agpaot kumatirang ay ngawan inggana. Pulos adinto kuma malipatan tinagan na, agpaot kuma akas iti init iti panagdindinamag na. Agdaydayaw kuma dagiti amin a nasyon kenkwana, dawaten da kuma a bendisyonan ti Diyos ida, akas iti panakabendisyon ti ari. Agari kumati kinalinteg, bayat ti panagbiag na, ket agpaot kumatirang ay ngawan inggana. Hallelujah, intay amin ikanta. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Daytoy tinakailanadan ti kapuunan ni Jesucristo ang nagtaod ti kapututan ni David, ang nagtaod ti kapututan ni Abraham. Dagiti kapututan manipod ken ni Abraham agingga ken ni Ari David. Abraham, Isaac, Jacob, Huda ken kakabsat na, sumarunod da Fares ken Sara nga anak ni Tamar, Esrom, Aram, Aminadab, Naason, Salmon, Boaz nga anak ni Rahab, Obed nga anak ni Ruth, Jesse ken Ari David. Dagiti kapututan manipod ken ni Ari David agingga iti napagtalaw dagiti Israelita akas balod ken naipanda ijay Babilonia. David, Solomon nga anak ti asawa ni Urias, Roboam, Abiyas, Asa, Hosapat, Huram, Osiyas, Huwatam, Ahas, Ezekias, Manases, Amon, Hoseas, ken Hokonyas, agraman dagiti kakabsat na. Dagiti kapututan kalpasan ti pannakaipan dagiti Israelita ijay Babilonia agingga ti pannakayanak ni Jesus. Hokonyas, Salatiel, Zorobabel, Abiyod, Eliakim, Asor, Sadok, Akim, Ilyod, Ilyasar, Matan, Jacob, Jose nga asawa ni Maria, nga ina ni Jesus ang maawagan iti Kristo. Nga rod, adda sa nga pulo ket opat a kapututan manipod ken ni Abraham agingga ken David. Sa nga pulo ket opat met a kapututan manipod ken David,
agingga ti pannakaipan dagiti Israelita ijay Babilonia, at damot sa nga pulo ket upat a kapututan, manipod pannakaipanda ijay Babilonia, agingga ti pannakayanak ti Kristo. Ti Ebanghelyo ti Apo. Good morning. Kunak di rabi sa ludsudak mo kada kayo. No, maikang kayo ti maikadwa nga tsansa nga maiyanak manen. Kapag pilyon da kayo no inya nga kapututan, inya nga jeans ti kaya iyo, anya mga pamilya ti kayat nyo nga pagbalinan. Nay nakaturog kayo sa maikadkadwa pa lang nga rabi eh. Nagpili kayo. Diskaya, Marcos, Duterte, nagpili kayo. Kulong. Lagagpili kayo. Ano kas mga rigan, another chance. Anya mga pamilya ti kaya mo nga pagbalinan ti sumaruno nga anya mga henerasyon ti kaya mo nga pakaikapangan. Anya ko matikayat ng asawa. Anya mga henerasyon, anya mga puli. Ti kaya mo nga pakaikapangan no kas pangarigan ikan na kati another chance. No siya nagadu ko mamot, nagseat ko mamot, no yanakak ko mamot, ije Manila tapno hanak nga mingisit. No yanakak ko mamot na taytayag nga tao, tama kagaw atak mo ti basketball. No yanakak ko mamot, ti ayan dagitay nasisirib tapno engineer kami mo, dinagba ng kam kumatatan. No yanakak ko mamot ti Salcedo tapno nalaingak ti bukan ni ganwon no salsala ti kakao, di mayat ko ba? Nga nga rod. Ngam no siyak ako awan lata, idi ako ado ati pampanunutan nga ijay ko ma. Kaste ko maamo ti dimak ka lang kasi ko ma tatan ka awanen kamayatan pa ila di ubog or kanyo kung kunaro ko ag data kayo. Di ubog ati the best. Oray no awan masansani ko oray awan makorkwarta ako. Nya pa ila kapututak ati the best nya nga ro. Na-accept ko mo ten awanen. Na-accept kun idinatay da mo ten damang kini nangan. Anya matiyo kana, baliktaden tayo. Numot no ni Apo Jesus ko mati maiyanak. Anya mga kapututan ti kayat nga papanan. Kaya nakadimo day ta kapututam. Ije kumamot apalang nga tani Apo Jesus mo DJ kapututam nga ije kumamot ti pakaiyanakak ije pulida. Ta apa ya nagsasayaat da. Nagsayaat ko man niya mati ko na ko anya mga kapututan ti kala ko man DJ tartarigagayan na nga dayta ko mati pamilya nga paka ikapangan ti darak. Maikari nga tamo di pamilya tayo na umay ni Apo Jesus nga dayta umay na tayo no maiyanak ko mapay maminsan ka mapili na kaya na nga tamot. No. Madi maikamang ita ayo nga apa ya. Uri maikamkamang payla. No kunada na kasi delikado. Apa yang ada ito? Ori ni Apo Jesus mat intrace da binirok da in Mateo binirok na daya kapututan aging gana kin ni Abraham ta apa ya dayto gaming kanyada nga rod ka kwa no haang ka nga bilang ti royal blood kunana no ti poliyo ka haan dagiti pamilyayo ka haan nga matrace iti kadagiti ar-ari haang ka nga mabalin nga agbalin nga ari isugarod nga inawagan da nga ari dagiti ar-ari kay iso nga interest ni Mateo tamakita no agpaypay sumulaeng ti polina na raman kadagiti ar-ari kayso daytoy in baskag ni Mateo manipod pay idi kapututan nanipod ken ni Abraham aging gana ken ni Apo Jesus ko ni Abraham ka anya ti kadakkelan nga napasama ken ni Abraham idaton nan ni Isaac nga anak nan kaya na nga idaton gaputi talek na pamati na ken ni Apo Diyosen kunana hangka madanagan dakita kun ti pamatim hamudang ranta ubing kunanan ngiti kunana you will be the father of all nations si kanton ti agbalin nga ama dagiti nasyon amin nga nasyon ken nagbababa nga kastan 14 apa yang nga 14 ti perfect kanyada ti numero kadagiti Hudyo ken ijay polida
7. Ngam 14 apaya nga 14 double perfection kunana dayjay. Hala nga perfect no di perfection na mindwa. Double, in double na iso nga 14. Ka 14 talo nga henerasyon 14. Kada ito impakita na nga ni Apo Jesus nga ari nga umay uray pay nakpakumbaba maibilang kadagiti pamilya ti ar-ari. Ngam dito nga kapututan no na ibaga ditoy adalat dagiti babae. Kadagiti babae nga naiparang ditoy ka handa nga nadalos. Ni Ruth, ni Sarah, ni Orias, dagitoy ka handa nga kaslakuman na binabae na mo ti ari nga rod di ma ti ari ka kayat da aramidan da amin ti kultura da ka oray no ado basta suportaran kas ti kultura da nga kaslakan niya tayo nga may salang ni Apo Jesus lang tinangirugi nga may salaeng ti asawaem ang nga makikwa kunanan ngam idi nadanon na kas ti kultura da kahan nga nadalos ngam adda imay nga babae nga may maysa kamaudyanan na iso ni Maria asawa ni Maria nya iso dayto yan. Ni Jose nga asawa ni Maria nga maawa nga ina ni Jesus nga maawagan ti Kristo DJ narugit nga kapututan dinalusan ti babae impakita na nga adda nadalos nga babae ni Apo Santa Maria ken ni Apo Jesus numan pay ari iso na DJ na uray ko na tayo nga han nga perfect di kapututan na ngam pinagbalinnan nga perfect apaya na iramanen kanukit kitaan tayo kakabsat dayto nga kapututan ni Apo Jesus nakaraman tayo ijay. Nakaraman tayo ijayan. Hantay nga tarigagayan ti sa bali a pamilya, hantay nga tarigagayan ti sa bali nga kwan, hantay nga tarigagayan ng taapaya, nakaraman tayo amin. Idi na ibunyag kanya tayon, idi nakaraman tayo ti bagi ni Kriston, nakaraman kadyayan, kapututan na kaisugod nga kuna tayo nga, Father Abraham, 7 children. Kanta ni ma'am natin na ini, isursuro na ubing, 7 children as Father Abraham. Kung nanaday jay, nga 7 ka mo naman anak na ni Father Abraham. Many children na nga 7. Kayso nga nakaraman tayo ti kapututan ni Abraham. Kada tayon tatati nakagasgasaten. Haan lang nga makuna nga kapututan ni Abraham, nakaraman tayo itibagin ni Kristo. Iso dahi ti ramrambakan tayo ti tinawan. Dahito agragragsak tayo. Nagadong aramidan tayo. Itaplasa ala, nagadong program, nagmayat mga buyaan. Diyan mo mabalin nga buya naging malpas at na napuyatan na bagkan niya yun mabalin nyo agabsent kani Apo Padi mabalin nga agabsent kadi niya nakaraman tayo isang agragragsak tayo para gragsakan tayo tilubungan taapaya agragrag uji puso tayo hanlaeng nga kabilang nga kapututan idi na imayon ni Apo Jesus inyanak ni Maria nga nadalos nga babae ni Apo Jesus nga nang dalos ti kapututan na nakaraman tayo, tinaibunyag kanya tayon. Iso nga si kakinsyak, nagasat tayon, nairaman tayon, kini itibagi ni Apo Jesus, datayon ti anak na, datayon ti kapututan na. Ka mga perfect di pamilya, kung awan ti perfect nga pamilya, nga pinagbalin ni Apo Jesus nga nadalos, pinagbalin na nga natanok, nataknang, babaen ti ipapatay ken panagungar na, ipanakayanak, ipapatay ken panagungar na, iso nga nakaraman tayo, iday nga kinatanok, iso nga kapututan na tayo. Adaman history ti kanya-kanyang puli tayo, di pamilya tayo, ngam no na ikapeng ken Kristo, pinagbalin na anadalos. Iso nga si kayo ken siya, datay amin, na itanok tayo, gapo ken Kristo. Iso nga dita kapututan tayo, urin nyo niya naggapgapon na urin niya ti apelido yo, maya magkatapilido ka mo, pay dumakan, nga kayat, Baldes, Abaya, yan mo pay mat. Damot na gapilido di ayam miti paramag. Kasi mo dayta, rupo paramag. Yan mo, taga Salcedo nga ta. Diyan nga, orin niya pulpuli tayo, haan nga diya tinapatagan, may sa tayon a pamilya, kin ni Kristo. Nakaraman tayon itibagi ni Kristo, daytan ti may sa apuli. Daytan ti kunada nga may sa apuli. Katatati sa ludsod, adi maad na nagitay ko na tayo nga nadaduman, adag kamali nga wano medyohan nga nasaya at ti ugalyon na nga kabagyan tayo ka, mangibabain ti puli. Amuyo na nga sao? No. Mangibabain kayot pulay. Ay, amat, nariga. Mangibabain ti puli. Kunada.
Tado na kita tao mga makabkabagyan tayo, mabalimpay nga anak, kabsato, no ka nga, mangibabain iti puli. Nasa ano, nagkamali ka, agbabawi, okay lang. Ngam di dyan ngay, haanan nga agbabawi, ang agkamalin, ta talaga titangsi na ka, aging langit titingig na. Ito yung mangibabain ti puli. Kaya ti puli tayo, makas Kristiyano. Anya mo ti awag na kanyam. Hangka mo lang mangibabain ti puli. Nakikita nyo, nagsilawan. Wano mangitanok ti puli. Pakaidayawan ti puli. Nagmayat mga ibagan ako, makanya tayo ka, si kamot ti pakaidayawan ti puli. Ang kumaang mangibabaon ti puli. Nga kakabagyam, ala innago, tinangsit, no, aghanda ka, nakalak amin nga balay, dapay aso na nga nakaibat, no, awan ti mapan. Ngam na sa bali mapan. Manya mati image tayo. Kas nairaman iti puli ni Kristo. Hantayan niya na ganan. May pagtangsit mo na kuman ni Apo Isos, ti mangibaga ka, may pagtangsit niya na ganan. Kuna kuman ni Apo Isos nga kapuli tayo, bagina nga ron ka, mangitanok. Kuna na nga takan niya tayo ka, mangitanok iti puli. Kaya mabalin na nga tanga pagtangsit mga ibagana nga datayo gaputi kinasayaat mo, responsablem ti kabsa mo, kinapakumbawam ti kabsa mo, mariri na da nga adda Diyos king ka, mabaling ka di mga ipagtangsit ni Apo Isos nga kunana nga, ikarit na nga, ipagpanakkel ko nga puli. Sa Kristiyano tayo nga rod, ngam ti kababainan, mangibabain ti puli no kunana kanya tayo, delikado, nariga tayo. Kandi sa ludsudon tayo pa'y os tumo lang nga nakapulitek ni Apo Isos, wano sa bali apuli. Hindi kita'y puli nga. Nagsara, nagdila, nagipos, ay kadelikado hamot ngam di ati karit na, nagbibiyag tayo, ramrambakan tayo, agragragsak tayo, anya tirambakan tayo, nakaraman tayo, pamilya na, bagina, nakaraman tayo nga anak na. Laka di salud-sudin na ka, anya mo ti mai-contribute mo, iti dayta pan nakairaman mo kayong kuwana. Anya mo ti maitulong mo, iti dayta nga pan nakairaman mo nga maawagan nga kapulina. Tumakdar tayo para iti kararag sa pasap. Kumararag tayo kakabsat ket inta itag-ay asi papakumbaba iti Dios nga ama tayo dagiti kang runaan na kasapulan ti lubong kuna tayo iti tunggal panggep apo denggem kadti araraw mi. Agpaay iti simbaan tayo ni Santo Papa Leo, dagiti obispo, papade, relihyoso ken relihyosa, ken dagiti amin amang iwarwaragawag ti sao ti Apo, takanayon kuma as sigagagardang agserbi iti kaubasan iti Apo, ket isuda ti umuna amang tubngar iti kinakillo, kumararag tayo ti Apo. Agpaay ti gobyerno tayo nang nangruna dagiti opisyales, pinili tayo nga agtakem ken mangidaulok kada tayo tapno kanayon kuma laeng at ipagsayaatan ti kaadwan, tinda ipang pangruna, saan ket at ibukod da pagpagesman ken pagimbagan, ket masursuro da pay iti agbyag a simple ken nanomo, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti mang tamtaming iti salunat, ken mang patpatalinaed iti linak ken talna, dagiti doctors, nurses, midwives, pulis ken bombero, sapay ta sa lukuban kuma idati Diyos, ket kan kanayon anasalun at da, ket makapagserbida anasayaat kadagiti tattao, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti na panglaw, masaksakit kin maidadanes, gapu iti panang surot da kini Kristo, tababaen ti bileg ti Diyos, madaan da iti kired, pigsa ken tured, pakinakem amang sango, ken mang sulbar kadagiti mapaspasaranda a panubok, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti isu amin natay tayo, tababaen ti bungat ipapatay ken panagungar ni Apo tayo a Hesu Kristo, maragpat dakuman ti panakiragragsak iti Ama, kumararag tayo iti Apo. Agulimek tayo tayo matdawaten dagiti bukod tayo apanggep.
Dagiti panggap ti pamilya tayo. Untay mati karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat titulong tayo may karkararag kadakwada. Managayat unay nga ama iti napalao sa panagayat mo, inted mo ti panangisalakan kadagiti amin a tao, ket inyeg mo tinadaeg a panagbiag uray pay iti agdama a tiyempo. Adu pay laeng ti pakasikuran mi iti panagbiag mi, ket ikamang mi amin idaken ka para iti pagsayaatan ken pakaidaydayawam. Amen. Kumararag tayo, kakabsatap no da tayo, ken dagiti adaton tayo, makaayayo kuma iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Kahit may paay, pakidaydayawan, ken pakaigloriaan, tinagan na, ken kastamet, apagimbagan tayo, ken ti kadagupan, tinasantuan nga iglesia na. Apo pasantuem kadagito'y daton, ti iglesyam, ket ipaay mo, ama ikari kami, amataraunan itinailangitan at tinapay, babaen dagiti natanok, a misteryo ti Eucharistia, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo, iti apo a Diyos tayo. Pudno unay may ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo. Makitimpuyog kami kadagiti amin asa santos ket ibunannag mi nakakaskas daaw ka ket nangruna ti panangilagip mi ken naenggasatan a Birhen Maria itanok mi asi iyaman te kenamanang nga asim takadagiti amin adiso na indaklan dagiti inararamid mo ken inwaras mo adi agresat dagiti imbag mo ket idi tinalyaw mo ti kinano mo ti Birhen inted mo tinangisalakan nga iso ni apo mi a Hesus Kristo
Ket gapo ken Kristo agrokbab itadayag mo ti ehersito dagiti angheles, ket iti agnanayon agraragsak da itasaklang mo, ket dawatin mi ti ipalubos mo kuma, ta itimpuyog mi met tinakurapay atimak mi kat kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Diyos dagiti amin naparswa. Ilagit kanda kanapnuda, iti pakaiday-dayawa. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwa. Madaydayaw ti umay, tinaganti Apo. Hosana, Hosana, Hosana iti kangatwa. Hosana iti kangatwa. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana iti kangatwa. Pudnoon ay Apo, abiig ka akina santo, kat si katigubwayan ti amin akina santo. Dawatin mi nga rod ti paimo ti Espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ipaaymo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy ti bagi, isu amay yawat to amay paay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayon atulag. Isu ama ibuyat to amay paay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy apang ilaglagipyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo tada kami amakirano diti bagi kandara ni Kristo pagkaykaysan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada Apo ti iglesia manaysak na piti sa nga lubungan ket parayrayom ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni Marlo nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay Apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to kanainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ninagasat nga Jose nga esposa na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga magikadwa kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Hesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo sikakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti hinggana.
Intay umararaw iti Ama, ket walwen tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi kan iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. O Apo mi ang Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukan niyak ti ited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di ka ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasikan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya, kada kay aming kapya. Adtoy ni Apo Jesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingo may kakanyak ngem ti may salaeng asa mapaimbagton ti karon.
Kumararag tayo. Man nakabalin a Diyos, itanta na awat mi tina Diyos na parabor mo, ipaay mo kadi, tapas gaden na kami ti Espiritom, iti kasta agranyag kami akas silaw amang pasungad iti ken Kristo iti yaay na gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Pagyamanan tayo, dagiti nangidaulo, dagiti na Santuan a Misa, dagiti tagasisa, San Isidro Labrador, into no bigat, ay into no rabii apo, ti Misa ditoy, idauluan ti tagakabaruan, into no bigat, San Loren ay Parish Youth Ministry, ti mangidaulo kada tayo. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santuan a Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo.